Titiang pinaka panglingsir Jero Bendésa nerima puniki dados duén Ratu Ida Dané sareng sami katur majeng ring Ida Betara Subra Pembangat Dalem Kayu Putih. Yang impian tiang, salah satu impian tiang untuk memberikan sesuatu niki akan terwujud gitu cerita. Kaping kutus, Jero Mangku Dalem Celempung. Kaping sia, Jero Mangku Puaji. Punika pacang ngamagiang. Aturang puniki Déwa Gedé Surya Indra Prastika utawi Déwa Gedé Pras, gedor panyimpanan Ida Betara sapangarga puniki 780 yuta 767 ribu rupiah. Rahina sané mangkin titiang pinaka panglingsir Jero Bendésa nerima puniki dados duén Ratu Ida Dané sareng sami katur majeng ring Ida Betara Subra Pembangat Dalem Kayu Putih. Satu, dua, tiga. Satu, dua. Titiang matur suksma majeng ring Déwa Aji Kriawan, ajiné puniki kasarengan Déwa Gedé Pras saha Raka Rai puniki dané wibuda pisan. Kémawon majeng ring aturan kenis puniki sangat luar biasa nggih. Dumugi malarapan pasuécan Ida Betara, titiang pinaka panglingsir wantah prasida ngrastiti bakti mendoakan majeng ring Déwa Aji Kriawan kasarengin alit-alit duéné saha Raka Rai taler wénten putu iriki mangdané makasami ngamanggihin rahayu, rahajeng, slamet, tur maning napi ja swadarman Déwa Gedé mangdané prasida mabagi antar tur maning rejeki mangda malih rauh berlimpah ruah. Punika atur titiang majeng ring Déwa Gedé. Titiang matur suksma. Inggih. Swastiastu, tiang Déwa Pras, niki aji tiang. Nggih. Kawan. Nah, awal nika karena tiang kan bergerak di pariwisata, jadi awalnya nika aji tiang nunas taksu niki untuk karena tiang bekerja seni, nah aji tiang nunas taksu niki di Pura Dalem, di Pura sama di Pura Agung Kerta Bumi pertamanya, nggih. Karena ini, karena dari nika lah tiang bisa melangkah untuk dasarnya untuk ke pariwisata. Ya. Nah, karena begitu rezeki yang begitu berlimpah, tiang pribadi, tiang inginlah membalas budi, membalas kebaikan ki. Ya. Pertama kan di Pura Kerta Bumi setiap karya nika tiang udah, tiang ngaturang punia, inilah, ya, udah punia. Nah, untuk di pura niki tiang dari dulu memang pengen sekali untuk mempunyai niki, tapi belum ada yang kesempatan. Ya. Nah, pas juga waktu tahun lalu di Pura Agung Kerta Bumi, pas karya ya, pas karya di désa, désa pisan, tidak tahu kenapa, celetuklah ngobrol-ngobrol. sareng tiang, tiba-tiba bilang Déwa, yéning punapi-punapi niki kan di dalam durung, belum ada gedong. Ya. Sira mending Déwa bisa, ya, kita kerjakan. Wah, dari pas tiang dikasih pekerjaan dikit ya langsung, wah, ini dah waktunya tiang, impian tiang, salah satu impian tiang untuk memberikan sesuatu riki akan terwujud gitu ceritanya. Habis itu dikasih waktu berpikir ya 2 minggu, 2 minggu tiang sebelum pas hari itu juga nggih siap, Ji, ya langsung siap tanpa wénten bayangan api karena mental dia udah siap. Nah, setelah berjalan 2 minggu langsung ada perencanaan ya, akhirnya oke lah. Nah, ini adalah salah satu mimpi tiang lah untuk memberikan sesuatu untuk membalas budi. Kalau nak dari riki juga, ya, gimana Ida Sunan, ya. Tiang ada kesempatan langsung tiang, bahasa tiangnya balas budi lah, ini salah satu bentuk terima kasih tiang untuk Sunan riki, semoga beliau selalu memberikan kesehatan lah untuk tiang, keluarga tiang semua. Nggih. Nggih, suksma. Aji. Nggih, suksma. Galah sané katiba ring tiang, niki sebenarnya napi sané sampun disampaikan tadi, memang seperti itu kondisinya. Memang sebelum corona, Depras sering menanyakan apa yang bisa kita lakukan di Pura Dalem Kali Seke. Nah, kesempatan itu kebetulan ada, mungkin kesempatan ini yang juga tidak ternilai harganya, kesempatan ada, kemauan dan kemampuan itu ada, dan jadilah seperti ini. Nah, kemudian terkait dengan upacara yang dilakukan pada hari ini adalah yang pertama pas gedong, kemudian numbuk pedagingan, makasami palinggih ring Pura Dalem Kayu Putih, kemudian taru bantu kelod. Itu adalah rentetan upacara yang terkait dengan aturan yang telah dilakukan oleh pianak titiang, keluarga titiang dari Pura. Nggih, oke, matur suksma. Nggih. Nggih, suksma, Ji. Ring iraga Ida dané anak sinareng sami. Sané mangkin pacang kalanturang ngamargiang panyujudan. Panyujudan, dadosné panyujudan ring iraga mangkin. Titiang pah dados tigang kelompok sapunika. Malih pisan, atur titiang ring Ratu Ida dané, taler uleman sareng sami, sané mangkin pacang kamargiang nyujugin sapunika. Duaning pamarginé wénten makudang-kudang palinggih. Tunai titiang puniki pacang kepah dados tigang kelompok sapunika. Kelompok kapertama punika pacang nyugjugin ring utama mandala. Sané polih ngaturang ayah ngamargiang nyugjugin punika kapertama, Jero Mangku Dalem Kayu Putih, Désa Adat Pisan. Ping kalih, Jero Mangku Pura Melanting, Désa Adat Pisan. Kaping tiga, Jero Mangku Gedé Pura Agung Kentel Gumi. Kaping empat, Jero Mangku Maceti Pura Agung Kentel Gumi. Kaping lima, Ida Bagus Sutrisna, Griya Tusan. Kaping enam, Déwa Gedé Surya Indra Prastika. Kaping pitu, Jero Mangku Ibu. Kaping kutus, Jero Mangku Dalem Celempung. Kaping sia, Jero Mangku Puaji. Punika pacang ngamargiang nyugjugin ring utama mandala. Raris kaping kalih, sané pacang ngamargiang nyugjugin ring palinggih madya mandala. Atur titiang dumun puniki sané kelompok kapertama, sané uningayang titiang wau, sané pacang nyugjugin palinggih ring utama mandala, Jero Mangku Dalem Kayu Putih. Rauh iriki, ngambil piranti. Kaping kalih, Jero Mangku Pura Melanting. Kaping tiga, Jero Mangku Gedé Pura Agung Kentel Gumi. Kaping empat, Jero Mangku Maceti Pura Agung Kentel Gumi. Kaping lima, Ida Bagus Sutrisna. Kaping enam, Déwa Gedé Surya Indra Prastika. Kaping pitu, Jero Mangku Ibu. Kaping enam, Jero Mangku Dalem Celempung. Kaping kutus, taler mangda wénten titik punika. Aturang titiang pecalang sané sampun kepah wau ring suang-suang puja sané katurang caru. Kadén cara matajen, kadén misi makempli. Oh, belum baru. Kéngkén itung né. Jangan awak ngalih anu angsel. Ih. Iya, kan, orang. Matur, matur, tenang, matur. Matur malu. Mapan sekaa gong suba uli tuni. Iya, iya, iya. Iya, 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 jani, pamekas istri-istri sané sekup nyabuh. Oh, gitu. Sadurungé titiang nglantur, ngiring Ida Dané titiang nyakupang tangan alih. Nah. Mangdané. Tata titi pinaka magama Hindu mula kéto. Pamekasné. Sané mangkin matur ayabang caru sané ring madya, sané ring tengah, sané pungkur. Ayabang kauh. Raris. Sané mangkin nglantur sujang-sujang ring suang-suang caru mangda kemanggihan, kabukir. Raris, ayabang. Wah, sapunika kaya lair nyanyi punika, wani durung. Luput aja mriki, Gu. Benar ke? Kocak. Ijo deh. Ana panuur nira maring jagat. Mapan wénten kadi panuur panjak iriki, pamekasné mangda prasida Ratu nangkepin yadnyané kadi mangkin. Wipraya pepareng amusti nira sang ngadeg ring dalem. Sareng, sareng pamutus Ida Sang Maraga Sulinggih. Raris, raris Ratu budal mangkin. Tunas titiang, sané mangkin pacang nyaruk lan nyuriatang caru. Muring sapunika tunas titiang mangda wénten ngamongin ring utama mandala, ring madya mandala, taler ring nista mandala. Malih pisan tunas titiang, pengayah lanang lan istri mangda wénten ngamongin nyaruk lan nyuriatang caru. Ring utama mandala, ring madya mandala, taler ring nista mandala makasami. Mangda wénten ngamongin kelapa. Kelapa, kulkul, sampan, pulut. Risampuné jangkep pengayah makasami, mangda maprasawia ping tiga. Risampuné jangkep ping tiga maprasawia raris tuludang caru. Sanggah caru tuludang. Inggih kaping prasawia kapertama raris. Tunas titiang suriatang caru duéné. Malih suriatang caru duéné. Malih pisan suriatang. Inggih, risampuné jangkep ping tiga maprasawia raris tuludang sanggah caru duéné ka tengah makasami. Tuludang antuk tulut. Milu dini negak. Raris paningkep. Inggih Ratu, Ida dané makasami, inggihan ring uleman, taler ring krama Désa Adat Usan, sané mangkin pacang kalanturang antuk ngamargiang paneman. Duaning sapunika, titiang pacang nyarca sapasira sané pacang ngayah ngamargiang paneman punika. Kapertama, ring sanggaran Ida Pedanda Gedé Putra Manuaba. Kaping kalih, Ida Pangiling Pura Agung Ketel Gumi, Ida Cokorda Gedé Raka. Kaping tiga, Ida Bagus Arista Pradana. Ngakan Putu Gedé Bawa. Kaping kalih, Jero Gedé Sujiasa. Kaping tiga, Jero Mangku Pura Dalem Désa Adat Banjarangkan. Sané sampun kasumawis, rarisang mangda sayaga. Sapunika taler piranti paneman mangda sayaga. Tunas titiang. Tunas titiang mangda wénten ayah istri sané mundut paneman. Malih pisan, mangda wénten ayah istri matangi pacang mundut piranti paneman. Malantur raris ring gedong Dalem Sétra. Pertama, Jero Putu Griawan. Jero Panyarikan Désa Adat Pusat. Kaping kalih, Déwa Ayu Ngurah Suartini, angga walér. Kaping tiga, Jero Mangku Pura Dalem Désa Adat Anjingan. Malantur raris ring palinggih rambut sedana. Kapertama, I Wayan Nuarsa, Jero Petajuh Désa Adat Pusat. Kaping kalih, Ida Ayu Wikantini, penasehat wewaler. Kaping tiga, Jero Mangku Pura Dalem Désa Adat Benang. Sané sampun kacumawis, tunas titiang mangda sayaga. Dalam Tunas titiang sané mundut pedagingan, mangda sayaga pacang ngamargiang purwa. Kapertama, I Nyoman Susanto, Jero Petengah Désa Adat Pusat. Kaping kalih, Ngakan Putu Ardana, Pakandel Wewaler. Kaping tiga, Jero Mangku Pura Penataran Bukit Barong. Tunas titiang, sané sampun Ring palinggih pasimpangan Gunung Agung. Kapertama, Bendésa Alitan, Majelis Désa Adat Kecamatan Banjarangkan. Ida Cokorda Gedé Brasika Putra. Kaping kalih, Komang Gedé Suwardana, Kerta Désa. Kaping tiga, Bendésa Adat, Désa Adat Banjar. Malih pisan, uningayang titiang ring pasimpangan Gunung Agung. Bendésa Alitan, Majelis Désa Adat Kecamatan Banjarangkan, Ida Cokorda Gedé Brasika Putra. Kaping kalih, Komang Gedé Suwardana, Kerta Désa. Kaping tiga, Bendésa Raris, matur titiang, ring lepuh. Tiang Pura Banjar Tangi. Kaping kalih, I Wayan Suwardana. Malantur raris ring perantanan. Ida Ketut Anom Adi Brata, selaku istri. Kelian Empu Haji Wayan Antara, Banjar Kaler. Ring Candi Jaba Tengah, Wayan Sarta, Cipta. Kadén adat Banjar Kangin. Kaping kalih, penasihat wewaler, I Ketut Jengki Suparta. Nglantur raris ring Sétra Rentén. Kapertama, Déwa Ketut Sudarma, Rawartaka. Kelihan Pura Telaga Sari, Déwa Nyoman Raka, Banjar Kawan. Pulé Sapu Jagat, Nagan Nyoman Suéta, Sakali. Kelihan Pasek Gelgel, Jero Mangku Subrata, ring Banjar Kawan. Ring Pelinggih Pengulun Sétra, Kadék Suéta, Kerta Désa. Kaping kalih, Kelihan Pasek Dangka, Wayan Jati, Banjar Kalén. Yo, aluh nyamapi nih. Siwa Patni Prajani Brahma Badara Wisnu Maheswara Sang Kumari Raja Iya, sampun. Kan dados anu, ini malih. Ampun, genah, genah. Genah, genah. Genah, ampun buka. Banten. Oh, anu, tapi anu, daksinan wénten. Raku, tok. Lah. Tok, tok. Kan belah, belah. Nggih, belah. Cerot. Kan ampun, kan, kan. Bahagia ring suang-suang griya. Ring mula sami, tunas pambakan mangkin jujur malinggih ring ajeng. Ring para uleman makasami, mangda jujur ring utama mandala, ring ajeng Ida Betara, irika saput kasiagaan ikar. Duaning malima pacang kamargiang ramaning. Nggih, demikian.